Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan at ding sablang bansa dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ding misteryo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu ing sala mi keka anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios a kekatamung pigunaman ngeni, ila ring misterios na ning ligaya. Ing mumunang misterio na ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipamatawad mi ding sala mi keka anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno. Yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo na ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno. Iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo na ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno. Iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo na ning ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo na ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna na ning banua't yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing pamamatawad mi king sala mi keka anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api na ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumung mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Ngam na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat a atyan mu. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat apaintuluyan na bangnan ing pengaku mung Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli na ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Nelson Drugstore, Harold Valenzuela, Zina Zambal, Lilia Layug, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Cristina Coronado, Chito and Judith Butchu, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Jerry and Malu Mercado, Eduardo and Frida Gomez, Cherry Gamboa, Zenaida Pagku, Corazon Nicdao, Mr. and Mrs. Noel Dimabuyu, Aguinaldo and Estelia Dongka, Mr. and Mrs. Ronaldo Narne, Arnold and Dioscora Luge, Mr. and Mrs. Alfeo Dongka, Mr. and Mrs. Nicomedes Dungca, Mr. and Mrs. Herbert Dungca, Mr. and Mrs. Eleazar Dungca, Lourdes Cortez, Lourdes Escoto, Clarence Casey Liangco, Gozun family, Edsel and Lisa Villapando, Remedios Simbulan, Rose Bernadette Dimitui, Amician Joy Dimitui, Rosalina Angeles, Delia Arceo, Borlat family, Mendoza family, Joven family, Liangco family, Andy and Rose Patdu, Bernardo Sicat, Janet Pineda, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Veneranda Messina, Lerma Dizon, Rick and Lit Laksamana, Let and Diosdado Yabut Jr., Cuevas and Carlos family, kambe da pu ding karelang pamilya. Para king special intention da ri Mayor and Mrs. Eduardo Demandatu, Councilor Ron Dungca, Miss Ria Cruz, Councilor Lucky Labung, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Romalind and Rachel Gomez, Rene and Anita and Ann Crisanti Palo, Elisa Valenzuela, Ursula Mendoza, Teresita Liangco, Imelda Joven, Lilia Reyes, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king birthday da ri Alma Palo at Rogelio Cortez. Para king quick recovery da ri Ryan David, Dolores Cortez, Lindon Villavicencio, Aldi Yabut. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary da ri Emerenciana, Nestor, at Alfredo. Para king 40 days da ri Mercedes, Joselito, Vivencio. Para king kaladua da di Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Ernesto, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Jr., Brigida, Romeo, Rogelio, Joselito, Tatang Mau, Francisco, Raymundo, Lourdes, Marcelo, Leticia, Leonard, Sadi, Cortus, Connie, Lorna, Rogelio, Eufemia, Choderico, Ruperto, Virginia, Ernesto, Francisco, Guillerma, Ismael, Alicia, Narciso, Octavio, Kangkang, Luningning, Fortunato, Darrell Aubrey, Tomas Riz, Pio, Roberto, Virginia, Guillerma, Ismael, Alicia, Narciso, Raymundo, Luz, Benjamin, Augusto, Vicente, Jose, Ines, Jesus, Nenita, Martina, Modesto, Roberto Sr., Ariel, Patrick, Diosdado, Fernando, Javier, at ding sablang kaladuang ala nang makaganaka karela. Antimurin pu kapanyausan para karing kakasal, kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento na ning matrimonyo. Mr. Daniel Dilio, a manuknangan Del Carmen, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Jelly Villanueva, a manuknangan Brown Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king November 14, 2020, a maganap king Our Lady of Sorrows and Joys Parish, Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Atyu tana pu ngeni king 30 Dominggu na ning karaniwan a panaun. Talakad tamu pu't makiabe king dalit a pamuklat. Magsaya ka, o balayan a pinili ning Ginu, a mitipun-tipun ngeni king banal nang lagyu, salubungan ya't dalitan na O meto sikluban, purian ya't pasalamatan ing Ginu atyu busal tamu. Itamung kelilwa na, dalitan at tayangan, uling lugud papakit na, e makanyan-kanyan, ding arpa at ding lira, isadya na la ngan, ketang dane masala, karin ya salubungan. Magsaya ka, o balayan a pinili ning Ginu, a mitipun-tipun ngeni king banal nang lagyu. Salubungan ya't dalitanan, o meto sikluban, purian ya't pasalamatan ing Ginu atyu busal tamu. Purian ya't pasalamatan ing Ginu atyu busal tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, mitipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, kaniting 30 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kambe ring kekatang panalangin at kayadwanan, kekatamu la namang iyabe karing kekatamung misa ing panalangin para karing maldang kaladua, lalung-lalu na ding kaladuang daraun na king ala-alay ning parokya tamu, ing Mayap a Pastul. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ligaya, ligaya, king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, pupurian da ka, sasamban da ka, pasalamatan da King ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. Kapurian keka, O Dios, at Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, alang sikanan para king kayapan a e migmula king kekang kasunduan, at alang pangakung panenayan a e na inaluk ning lugud. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan ming tanggap king kekang tipan, at ipagkalub mu kekaming lugud tupad king kekang kautusan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu ngana kang Moises, Sabian mu ini karing anak ning Israel, E ye liligaligan, ni e ye lulupigan ing ninumang taung dayuan. Ganakan yu king meging dayuan kayu naman kanitang atyu kayu Ehipto. E ye alipustan ing mebalu o ing ninumang ulila. Nung alipustan yu la, pihulang maus pasaup kanaku, at aku ing Ginu, pakibatan ku la. Mikalatang ing kasbu ku, at pamaten da kayu king kapamilatan ning gera. Mangabalu la ring asawa yu, at maging ulila la ring anak yu. Nung paparam na kayu mang salapi kenu mang karing memalen kung kalulu, e kayu makiapus karing usureru, at e ye sukat aduananan patubu. Nung tanggapan yeng anting pekasangla ing balabal ning metung a tau, sukat yeng ibalik keya bayu ya lubug ing aldo. Uling ing balabal ya mu kabud ing malyari nang panakap king katawan na para e ya dimla. Nanu ing ulasan na potang matudtud ya? Nung maus yang pasaup kanaku, pakiramdaman ke uling aku tune kung mapaglunus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaku ing Ginu, anti yang batung maragul a e mauugun, anti yang pader a matibe a babie kaligtasan. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Ing kanakung Dios, batu ya waring pagsantungan, a magluwalu kanaku, anti yang kalasag ku. Purian ye ing Ginu, ngakung kukulisak, at miligtas ku karing sabla kung kasalang. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Ing kakung Ginu mabie ya, mipuri ya ing kakung batung santungan. Ing Dios a talapagligtas ku, yang purian. Mangaragul a tagumpe ing pigkalub na ning keyang ari. Pepakitanan me ing manatiling lugud. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kareng tau Tesalonica. Ikit yu nung makananu keng mibie-bie busal yu. Ala keng aliwang sisikasuan, nune ing kekayung ikakayap. Makiapus kayu kekami at king Ginu. Tinggap ye ing mayap a balita, at uli ning dinalan kayung dakal a kasakitan. Makanyan man, menatili pa murin kekayu ing tula a pagkalub ning Banal a Espiritu. Inya naman, meging pialimbawanan da kayu ring kapatad kareng Macedonia at Acaya. Uling e mu ing miras kareng Macedonia at Acaya, ing amanu ning Ginu king kapamilatan ning Ginu. Nune mikalat kareng miyayaliwang lugar ing balita tungkul king kekayung kasalpantayanan. Inya, e na kailangan kekami ing magsalita pa tungkul kaniti. Ila na mismu ring mamalita nung makananu ye keng tinggap. Ila naman ding sinabi nung makananu yeng pepainggulutan ing pamanyamba kareng dios-diosan, ban sumuyu king tune at mabie Dios, at manaya king pamagbalik na ibat banua ning keyang Anak, i Jesus, ing pepasubli yang nang mebie, i Jesus, ya naman ing magligtas kekatamu king paintungul nang kasbu ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran ning Ibpa ku at ing Ibpa ku, at aku manuknangan ke keya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Mitipun la ngan ding Pariseo inyang abalitan da nung makananu na lang serang asbuk Jesus ding Saduseo. At ing metung karela, a tutung biasa tungkul king batas, mengutang ya kang Jesus ba neng pakirakpan. Kitang na, Maestro, isanu pu ing pekamaragul diling kautusan king batas? Pekibat nang Jesus, Luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaladua, at king mabilug mung kaisipan. Yan ing pekamaragul diling kautusan, at ing kadua, kawangis ne naman niti. Luguran me ing kapara mung tau antimo ing sarili mu. Kareting aduang kautusan karin ya manalumpakan ing mabilug a batas, antimurin ing tiru da ring propeta. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Atin la pung sasabian deng Amerikanu, ngarang pane sasabi, "First things first," ngana. Iuna ing dapat iuna, ngana. Anya pung mig-lockdown, pilan mu ring bulan ita, ala pung binyag, alang kasal, ne pu. At kaybat ditak-ditak, mebuklat na nyang GCQ na, mika binyag. Itang first binyag ku pu, ana ku ka-excited. Anya pin anyang miras na ke pu ketang sindian ta no pu reng kandila. Ro, e man yan dinong kandila. Tatang, sinindi na la, sinali ke pung kandilang makaba, bang anta, atin lang physical distancing, ne pu. At aliwa mu ita, anyang mayari de pu ing sakramentu ning binyag mi daun ne, ume tana king kapayapan. Mekibat la ngan, salamat king Dios. Ngeni pu, malyari tanung patdan deng kandila, ngaku. Mipusit ku pu a ili. Bakit? Ngayu sumabi. Papatdan do reng kandila, maka-face mask la. Lako yu, pare, ing face mask, ngaku. Banta milako la, deng malabul la reng kekong kandila. Aro, manibayu tangan pu kareng face mask karen. Aku mu pu andat magmisa ku. Deng e gana-ganang makayarap kanaku, lupa la ngan holdaper. Deng atyu keng pisamban. Aliwa mu yan, misan pu anyang bayu-bayu mu naman ing face mask, face mask. Makinabang ya kanaku ing metung, kayabe ta ken, kakaluguran ya. Katawan nang Kristo, ngaku keng gamat. Amen, ngana. Akakit ke, susubu na ne. Lako me pa yan e, lungub yan, ngaku. Ay, wa pin pu pala, ngana. Leko ne pa ing face mask, tsaka ne pu sinubu. Awari pu, anyang masalese ing panaun, pakyut ya ing paring mataba, ne? Potang lumakad ne, mag-umpisa karin, papunta keni, o, ngeni, ala na yan. Morning pu, hello pu, ngaku pa, ka-smile-smile ku. Potang kaya kanita, miras na ku keng altar, maka-smile ku pa rin. Ngeni, gagawan ku pa rin. E ku balu, mataba, maka-face mask ka. E da na ka manakakit den, ngaku. E da manakakit nung maka-smile ka o ali ka. O, malilyari mu rin kekayu yan e, potang pa-picture kayu. Smile, ngara. Pero maka-face mask no man. First things first, lako me pa mu ing face mask, no atin kang buring akit o atin kang buring pakit kareng aliwa. Kaluguran kung kapatad, e kaya anti kanini mu naman ing amanuan ning Apung Ginu. First things first, ngana. Kitnan de kasi sanu ing pekamaulagang diling kautusan. Ay karakal da pu reng kautusan da reng Hudyo. Pero ing Ginu, he was able to summarize them kening ebanghelyo nga iti. Karin la manalumpakan ngana ding sablang kautusan at ding turu da ring propeta. Nanu ita? Luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, mabilug mung kaladua, mabilug mung kaisipan. O yan ing lugud a buri na ning Apung Ginu kekatamu. Pero bakit? Kasi it is just but right, ale? Nung kayangan bat ing sabla nga iti, pikakautangnan tayang lub, e mu ita, nune panamdaman tamu na minuna na na katamung liguran, bayu taya pa liguran. O yan ing lugud na kasi ning Dios, pigkalub na ning sabla kekatamu, at ing e gana-ganang atyu kekatamu, maralas kung sasabian, ibat ngan kaya, e taya luguran. Kayangan, utang ta ngan kaya, pero e mu ita e. Uling liguran na kata ning Apung Ginu, anya pin sukat tayang kaluguran. We can do nothing without Him. Ale? Ala ta naman pung akarapat, ala ta namang apagmaragul nung e taya, nung ala yu ing Apung Ginu. Anya pin, the initial response is, "I will love Him with all my heart, with all my soul, with all my strength." O yan ing pakibat na ning tau. Lalu na pu ngening kasalukuyan a pandemya, ninu talagang asahan mu? Nanu talaga ing apagmaragul mu? Ninu wari ka? Then we see ourselves without Him, antini tamu mu, o bekad, ala tamu man, ne pu. Anya pin, potang akit mu ta realize ini, kanita ya pu lakwas titingkad, lakwas ya pung maging marubdub ing lugud mu keng Apung Ginu. O ita ing mumuna. Ing kadua ngana, luguran me ing kapara mung tau, antimo nung makananu meng kaluguran ing sarili mu. O ba't kailangan me luguran? Luguran me kasi malagu ya. Luguran me kasi masanting ya. Luguran me kasi kalugud-lugud ya. Ali pu siguru. Luguran me ing para mung tau kasi ila ring kaluguran na. At tatandanan yu pu last week, e wari, "Give to Caesar what belongs to Caesar and to God what belongs to God." Ibie tamu ing para king Apung Ginu. At makananu tang ibie ing para kaya? Ibie tamu karetang kalupa na. Atyu kekatamu ing lupa at wangis na ning Apung Ginu. Itamu ing lupa na ning Dios, anya keni taya ipakit ing lugud tamu. Liguran ta la uling liguran na la ning Apung Ginu. Kaluguran ta la uling liguran na la ning Dios. Ala ya pung pamialiwa yan, anya pung atyu ke seminaryo. Isipan mu pu, aldo-aldo ikong miyabe-yabe. Kilub ning 10 banua, ikong miyabe-yabe, ne pu. Nya pin, bisa ka te bisa luguran me, bisa ka te bisa pagmasabalan me. At kaybat e mu ne ituring anting aliwa, ituring mu neng anting kapatad mu. Nya pin pu reng pengari mi, agad da sabian, "Balamu anak da na kayu naman," ngara. deng pengari da reng kaklase ku, lalu na pu dening malapit San Fernando, ila pu pane mibubuligligan kanita. Nya agad dang sabian dugu, "Kaluguran na ko ning anak ku, kaluguran na kayu." Anya, kaluguran da kayu, ngana. O, yan ing lugud na. Nung kaluguran no ning Apung Ginu ring parang tau, sukat tala namang luguran kasi kaluguran taya. O, yan pu ing kekatamung kilalanan. At ing keyang peka-commandment, kautusan, lugud, ngana. You do all things out of love. Love conquers all, ngara. Karakal da pu reng kasabian tungkul keng lugud. Pero metung mu ing buri nang sabian kekatamu ning Apung Ginu, when we do it out of love, it becomes easier. It becomes lighter. It becomes sweeter, ngana. Potang lulugud ka, mas maging mayan ing sabla. Potang lulugud ka, maging mayumu ing sabla. E wari pu, neng kai, nung ating magluto, para-parehu la lulutu, ne pu. Para-parehu la ingredients, para-parehu ing procedure nung atlu la reta, atin yang metung a teacher. Para-parehu la gagawan. O ba't potang takman mu ing linutu ra, mas manyaman ya ining kanini kesa kanita? Bakit? It was done out of love. Keta pang pamangogo na, siguru atin ne pung la, la, la. Anya pin, mas manyaman ya itang kaya. O pota sigurung medyu atin yang paralan. Ala namang gayu-gayuma, pero ita pin, it was done out of love. O itang metung e makaing manyaman. O kasi lawen me pa mu, lupa neng panaslam. Nanung expect mu keng lutu na, kabuisitan, ne pu? Ung yang pang mayumu yang lulutu na, lasa yang sigang ampong paksi, ana, uling aliwa ya ing disposisyun na. When our disposition is love, ngaku pin, it becomes lighter, easier, and sweeter. Kabit mu nya keng obra. Bukas pu, poreng mag-aral siguru, yabe ta na la naman. Nang sabian da, "Ay! Lunes na naman," ngara. "Mag-obra na naman," ngana. When it becomes an obligation, lakwas ya pung bumayat, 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 neng bumayat yan, ale? Pero pu, when you love what you do, when you love your work, and you become passionate about it, e wari, you always look forward for it. Excited kang excited. Yan pu ing amanwa na ning Apung Ginu kekatamu. Makanyan mu naman, agyang ing obrang bale, ne pu, kasakit. Aldo-aldo pipipi, aldo-aldo lilinis, tamung aldo-aldo mimisip ka nang kanan ta na naman, na palengkean ku na naman, nga tamu. Karagul a problema kekatamu. Pero, we do not stop doing it. E ta tutuk nang gagawan iti. Bakit? Because we do it out of love and for the people whom we love. Gagawan tamu ini keng out of, keng lugud tamu, ampo para kareng kaluguran tamu king bie. Anya pin, e tamu sasawa. And we became more passionate about it. O, yan ing amanwa na ning Apung Ginu. Agyang naman keng kekatamung ugnayan king Dios. Nung lalawen taya ing Sunday obligation as an obligation, really an obligation, ay, tamad ka pin. Domingo na naman, sundin tang ya pa'y kinta kanini, manyaman ing kera-kera, manyaman ing askad-askad, nga tamu. Nung ita nang paring mataba, bahala ne sa keng bie na, nga mu. O yan. Pero nung akit me iti anting, it's another encounter with the Lord. E ngari mu pu anyang anak-anak tamu. Sung atin kang date, e kami pakali, ne? Excited ka, excited. E, nanu waring oras ing pisabi mi? Alas 4. Ay, alas 3 pa. Pero mako na ku. Munta na ku karin, bantang muna ku kaya, nga mu. Bakit? You have a date. Sunday is a date with the Lord. Ne mu? Anya pin, sana, ita pin, panikwanan tamung become excited about it. Kasi pu, at the end of the day, akit tamu ing gagawan ta ngeni, e man para kekatamu. E man para king Apung Ginu akware, nune para kekatamu ya. Ining gagawan tamu ngeni, it strengthens us. It inspires us. At potang arapan mu ne naman ing bayung parminggu, atin na ka na namang energy. Kumbaga, fully charged na ka na naman, mengari mu. At agyu mu ne namang arapan iti. Kaluguran kung kapatad, first things first, ngana ning Apung Ginu. Iyuna ing dapat iyuna. Pero, gawan meng mitmung lugud, ngana. If you know what your priorities are, you will never go wrong. And when you do it out of love, you will always be happy. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu para king ikasulung ning lugud tamu king kekatang mabie at tune Dios at karing kaparatang tau, uling pagkatiwala no kekatamu. Ngatamu ngan pung manalangin at sumabi, Ginu, pasulungan mu ing lugud mi. Ginu, pasulungan mu ing lugud mi. Ban ing Ginu, pasulungan no ding talasalpantaya king lugud da king Dios. Ban aluguran taya king mabilug tang pusu, mabilug tang kaladua, mabilug tang kaisipan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing lugud mi. Ban ing Ginu, gawan nong mabie at gugunyat ing lugud da ring sablang tau kareng kaparang tau. Ban aluguran ta la, antimo ing sarili tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing lugud mi. Ban ing Ginu, ibuklat no reng pusu tamu kareng mebalu at ulila, kareng alang tuknangan, kareng alang kapanintunan, ding masakit at ding ating kapansanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing lugud mi. Ban ing Ginu, papanatilian nang mabie ing lugud tamu, agyang kareng ating utang kekatamu, o kareng pikautangan tang kualta, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing lugud mi. Ban ing Ginu, kasyan na ing lugud na niti, at ding sablang komunidad Kristiano, ban ingatan da la, agyang deng masakit diling luguran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing lugud mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan ding bawat metung kekatamu, iuli no sa king karian nang maligaya ring mengayaun a bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing lugud mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, isundu mu sanang palablaban ing lugud mu karing pusu mi, at ibie me ing balang metung kekami king metung at metung antimo nung makananu mung binie ing sarili mu kekami kapamilatan nang Kristo Jesus a Ginu mi. Amen. Kapagnasan, pagbiayan, ing bukud mung palinasan, keka la sanang katulan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ning kekang balayan, aing ika mu, Ginu, ing paligayan, aing ika mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning upaya at sikanan, tanggapan mu reting ain a yayampang mi at bustan mung ing kekeng kasuyuan, pagdala na kang tula at ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king kekang lugud binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita, ing kaluguran mung Anak meging tau yang kalupa mi, ban at ing kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sana ing siwala mi king karela king matagumpe rang dalit ning kapurian, nyang ami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu, ban sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie. Ngeni pu, king pinandit a iti, manahimik tamu at kekatamu lang ipanalangin. Ganakan ta la ring pakamalan tang meyangu na bie, itang malapit karing pusu tamu, at ding sablang kaladuang pangadi ning kekatang parokya. Mapamakalulung Ibpa, ganakan mu ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. king mitmung kapanaligan at lugud. Maus ta king mapamakalulu tang Ibpa karing amanung tiru ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mong waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi la ring sarili mi keka, o kabulasan ding masakit, a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus. Papanatilian mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Virgen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibie mu iti. Ban kanita, antimo karin king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, O Indu ning tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanwa nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus king tula ning pangasubling mie. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, idala mu king keyang kaganapan kilub ding pusu mi ing pamakinabang a pakisuluan mi kaniting sakramento. Mananu na sanang iting pamagmasusi mikabunga karing bie mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa ban ipanalangin ding kaluguran tamung meyangu na bie, at ding kaladwang dinau na ning parokyanos ning mayap a pastul. Kareting alaalay, dinalakit na la ibat king bie keti sulip papunta king pamakiagum karing lupun da ring anghel, tairan no sana ning Ginung mayap a pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun, luminis no sana at mayos la karing karelang kamalian. Manalangin tamu ban ing mayupayang Dios tanggapan na la king maligaya nang kayarian, kambe ring sablang banal ning banua. Ing pakibat tamu pu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing pakibat tamu, ipanalangin yu la. Banal a Maria, Indu ning Dios. Ipanalangin yu la. San Miguel. Ipanalangin yu la. Banal a Angeles na ning Dios. Ipanalangin yu la. San Juan a Talapaminyag. Ipanalangin yu la. San Jose. Ipanalangin yu la. San Pedro at San Pablo. Ipanalangin yu la. San Andres. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin yu la. Santa Ana. Ipanalangin yu la. Santa Gertrudes. Ipanalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino. Ipanalangin yu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin yu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin yu la. Beato Pedro Zuniga. Ipanalangin yu la. Ikayung sablang banal a babai at lalaki. Ipanalangin yu la. Ing pakibat ta naman pu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ring magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, karing kekeng miangubie, kapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela kapayapan kekeng aduan. Lukluk ta pa pu. Migmula ne pin pu ing kekatamung nobenaryu para kareng kaladua, nya pa pung Biyernes at mapupus ya pu ini keng Sabadu. Keng pung Sabadu, ya mu naman pu ing kapupusan na ning bulan ning Santo Rosario, nya panagkat mi ya pu kekayu, alas 7, ne? Alas 7, na? Alas 7 ya pu ing Rosaryong Kantada Bibliko, ngana. 1 hour ya pu ita para king Indung Birhen at kaybat tukyan ne pu ning Santa Misa. Akumbira ta la pu reng Santa Ines Choir, sabi ra, nya pu, dimdam ku mig-practice, balaku atsu na ku banua, ne pu. Nya sana aranasan tamu mu naman pu ita, 25 years ago na pu kanu ing tauli rang pamiyabe-yabe, ustu ya. At ngeni pu balamu reunion de, para keng Indung Birhen on October 31, Saturday, 7 a.m. Nung e tamu man pu misimba, maka-live stream ya naman pu. Malyari tayang tutukan karin. At keng November 1 pu, normally, potang masalese pu ing sitwasyun at panaun, detang misa anggat panapun lalako mi na la, at saka lilimit mi la reng misa, uling busy la kareng sementeryu. But this time, uling e ta pu mipunta kareng sementeryu, we will just have the usual Sunday schedule. Misang alas 6 ning abak, alas 8 ning abak, alas 5 na ning gatpanapun. At, ing e ku pu magkamali, Santo Papa, in-extend ne ing plenary indulgence for the faithful departed for the whole month of November. So, ita mu pu ing debosyun tamu, pwede tayang i-extend angga pung buung November. Since e ta mipunta kareng sementeryu, we will maximize pu keni king parokya. O ita nandin pu, pengadyan ta ne ing ala-alay prayer para kareng maldang kaladua. Digdagan mi ya pa pung bagya, pwede ta la pung suluan. Nya reni pung kandila nga akakit yu, nandin mifo-focus la pu keng kekatamung live stream. All throughout the masses pu kanyan, misisindi la reni, ampo pang all through the prayers, kayabe la pung makasindi. Pwede ta pung maglimus keta king arap, ne pu. Pwede ke pung magdala sarili ming kandila. Ali na kayu, mabaya la ring kandila. Keni na kayu kuma. Tapatan pu, ngana pin, ang pagsasama ng tapat, pagsasabi ng tapat, pagsasama ng maluwat, ne pu. Nang Monday magmisa ku, ating memakbung. E ku pu balu nung nanu, pero masikan a masikan. Kanyan pala, gastus. Memakbung ya pu ing jetmatic tamu keni king pisamban, ne pu. At aminan ku, ala na pung panyali, uling e me no buring mabawas sana, e me no buring midagdagan detang deficit tamu, atin buring gastus, e, para palitan la. Anya pin, o ita pu, itang lumang tangki, ya pung kebit mi pasibayu. At e mi balu nung angga ya rugu kapilan, ing ning lumang tangking medyu atin na naman pung depektu. Bage, damdaman ta ya rin, mamakbung ya rin pasibayu siguru. O, ne pu. O, ita pu, nya pin ngeni, malilikum kami pung ditak a pondu, ing pung PFC, reng panggastus na talagang saktu la mu. If there are unforeseen expenses katulad na pu nini, medyu pagkasakitan ya rugung bagya. Nya pin pu, maging tapat ke pu at honest kekayu. Bang kanita pu, sung miglimus ko pu karin, atin na ko pung sinaup keng kekatamu pung pisamban. Ne pu. Ne. Opu. Ne. Opu. E la kanyang bisa. Dakal pung dakal a salamat keng lagyu ning parokya kareng eganaganang suporta yu keng kekatamu pung Good Shepherd Parish. Talakad tamu pu. Agkatan da ko pu ing nobena na ning kaladua, tuluy ya pa rin every 5:30 na ning gatpanapun. 5 o'clock ing nobena, 5:30 ing misa. Pero potang gatpanapun pu, alas 5 ya ing misa, 4:30 ya ing Rosario Novena. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Lukluk ta pa mu pu. Puri't pasalamatan sa masayang awit. Purihin natin at pasalamatan ang Diyos ng pag-ibig. Sa iyo, Ama, salamat sa mayamang lupa't dagat, at sa magandang kalikasan, at sa ating